Y vos decís, hay que aplicar motosierra y hacha. ¿Motosierra a qué? ¿Y hacha a qué? A ver, esto no es a los bonaerenses. La motosierra no es a los bonaerenses. La motosierra es contra los chorros, los delincuentes, los punteros, los que han cooptado y usurpado al Estado de la provincia de Buenos Aires, como ocurre, para hacer negocios, para hacer política. Es contra esos la motosierra. La motosierra no es contra los bonaerenses, de ninguna manera. Así que Kicillof, que se deje de decir boludeces. Nosotros queremos lo mejor para los bonaerenses, lo peor contra tipos como Kicillof y todos los secuaces que lo rodean.